Smrt majke Jugovića. Boga moli Jugovića majka da je Bog da oči sokolove i bijela krila labudova da leti na ranu Jugovića i 10. starog Jugu Bogdana. Što molila, Boga domolila, Bog joj dao oči sokolove i bijela krila labudova, ona leti nad Kosovo ravno. Mrtvih nađe 9 Jugovića i 10. starog Jugu Bogdana. I pored njih 9 bojnih koplja, na kopljima 9 sokolova, 9 dobrih konja, pored njih 9 ljutih lava. Tad zavrišta 9 dobrih konja i zalaja 9 ljuti lava i zaklikta 9 sokolova i tu majka tvrda da od srca suzu ne pustila. Već uzima 9 dobrih konja i uzima 9 ljutih lava i uzima 9 sokolova, pak se vrati dvoru bijelom. Daleko je snahe ugledale, malo bliže pred nju i šetale. Zakukalo 9 udovica, zaplakalo 9 sirotica, zavrištalo 9 dobrih konja, zalajalo 9 ljuti lava, zakliktalo 9 sokolova i tu majka tvrda srca bila da od srca suzu ne pustila. Kad je bilo noć u ponoći, ali zavrišta Damjanov Zelenko pita majka Ljubo Damjanova: snao moja Ljubo Damjanova, što nam vrišti Damjanov Zelenko, ali je gladan pšenice bjelice, ali je žedan vode sa Zvečana. Progovara Ljuba Damjanova: sve krvice, majko Damjanova, niti je gladan pšenice bjelice, niti je žedan vode sa Zvečana, već je njega Damjan naučio do ponoći sitnu zobati, od ponoći na drum putovati, pa on žali svoga gospodara, što ga nije na sebi donio. I tu majka tvrda srca bila da od srca. Kad ujutru dana ko svanuo, ali lete 2 vrana, gavrana, krvava i krila do ramena na kljunove, bijela penna stigla. Oni nose ruku od junaka na ruci, burma pozlačena, bacaju je u krioce majci. Uze ruku Jugovića majka, okrtala, prevrtala njome, pak dozivlje Ljubu Damjanovu: snao moja Ljubo Damjanova, bil poznala čija je ovo ruka? Progovara Ljuba Damjanova: sve krvice, majko Damjanova, ovo je ruka našega Damjana, jer burmu ja poznaje, majko, burma sa mnom na venčanju bila. Uze majka ruku Damjanovu, ruci Tio, gdje se bila? Moja ruku, zelena jabuka, gdje si rasa, a gdje si ustrgnuta? Rasa si na kriocu mome, ustrgnuta na Kosovu ravnu.
tu majka odoljet ne mogla. Prepuče joj srce u grudima za njezinih 9 Jugovića i 10 stari Jug Bogdan. Pesma počinje ustaljenim stihovima. Bože mili, čuda velikoga. Oni ti najavljuju da će ono što sledi biti nešto izuzetno, ne svakidašnje. Kosovski boj to zaista i jeste, ali svoju pažnju narodni pevač usredsređuje na majku Jugovića, koje je osjećanja obuzimaju. Uoči stihove koji kazuju kako majka Jugovića reaguje na gubitak najmilijih. Majčin bol je jak i neizdrživ. Zašto ga potiskuje? Tokom noći začuje se njištanje Damjanovog konja Zelenka. Zašto konj njišti? Utvrdi značenje istaknute reči u stihu Moja ruko, zelena jabuko, koju stilsku figuru prepoznaješ. Čega se majka prisjeća u stihovima koji slede? Potraži reč koja nagoveštava da se život majke Jugovića lagano gasi. Kako je narodni pevač objasnio njenu smrt? Ova, ali i druga pitanja pronaći ćeš u našem literarnom kutku. Pažljivo ih pročitaj, odgovori na njih, a potom svoje odgovore pošalji na našu e-mail adresu. Pojam o pojmu. Kontrast. Kontrast ili antiteza je stilska figura koja se zasniva na suprotnosti. Pojedini događaji, likovi, pojave i pojmovi koji su međusobno suprotni dovode se u vezu da bi se postigli određeni efekti. Kada se majka Jugovića obraća ruci poginulog Damjana, prisjeća se kako je njen sin rastao okružen majčinskom ljubavlju i zaštitom, svesna strašne istine da je prerana smrt prekinula njegov mladi život. Ona govori: Moja ruko, zelena jabuko, gdje si rasla, gdje si ustrgnuta? Rasti i ustrgnuti su suprotni pojmovi. Povezani na ovaj način čine stilsku figuru kontrast. Objasni kakav efekat se ostvaruje upotrebom ovog kontrasta. Slovenska antiteza. Slovenska antiteza je česta stilska figura u našoj narodnoj poeziji, ali i u poeziji drugih slovenskih naroda. Otuda joj je i naziv. Povezana je sa metaforom i sastoji se iz 3 dela. Pitanja, negacije, to jest poricanja onoga što se pita, i odgovora na pitanje. Slično javlja na početku pesme, a njen cilj je da probudi interesovanje i znatiželju kod slušalaca, odnosno čitalaca. Pronađi slovensku antitezu u pesmi Smrt majke Jugovića. Dakle, to su ovi stihovi. Pita majka Damjanovu ljubu. Snaho moja, ljubo Damjanova, što no vrišti Damjanov Zelenko? Ili je gladan pšenice bijelice, ili je žedan vode sa Zvečana? Dakle, pitanje. A evo i negacije pitanja, drugi deo slovenske antiteze. Progovara ljuba Damjanova. Svekrvice majko Damjanova, niti je gladan pšenice bijelice,
niti je žedan vode sa Zvečana. I treći deo, odgovor na pitanje, već je njega Damjan naučio da po noći sitnu zob zobati, od ponoći na drum putovati, pa on žali svoga gospodara što ga nije na sebi donio. Metafora. U stihu Moja jabuko, Damjan se poredi sa zelenom jabukom jer je poput zelene jabuke, mlad. Nije doživeo godine pune zrelosti pošto je poginuo u kosovskom boju. Takva stilska figura koja se zasniva na prenesenom značenju reči naziva se metafora. Ona nastaje poređenjem po sličnosti. Drugi naziv za metaforu je skraćeno poređenje. To je poređenje u kome se izostavlja ono što se poredi i poredbeni veznik kao, a kazuje se, odnosno ističe se ono sa čime se poredi. Odredi temu pesme Smrt majke Jugovića. Tema je smrt majke zbog prevelikog bola za izgubljenim sinovima. Sačini plan, odnosno kompoziciju pesme. Dakle, ovo je naš plan. Pod 1. Molba majke Jugovića. Pod 2. Majka na Kosovu. Pod 3. Povratak kući. Pod 4. Vrisak Damjanovog zelenka. Pod 5. Gavranovi donose Damjanovu ruku. I pod 6. Smrt majke Jugovića. Otkri naslove pesama na osnovu postupaka junaka i ponuđenih stihova. Nije poslušao carevu naredbu, već je otišao na Kosovo, a stihovi su: uze gospu na bijele ruke, odnese je na tananu kulu, al svom srcu odoljet ne može, da ne ide na boj na Kosovu. To je prvi. Drugi, nepravedno optužen za izdaju, ukazuje na onoga ko uživa poverenje, a ne zaslužuje ga. Stihovi su: nevjera ti sjedi uz koljeno, ispod skuta pije ladno vino. I treći, pričešćuje ranjene junake na Kosovu. Stihovi glase: kog junaka u životu nađe, umiva ga lađanom vodicom, pričešćuje vinom crvenijem i zalaže lebom bijelijem. Dakle, pogledaj da li si prepoznao i tačno odgovorio na zahtev. Prvi primer je iz pesme Car Lazar i carica Milica, drugi Kneževa večera, a treći Kosovka devojka.